Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Kubaska na Channel, a dziś jeden z odcinków, które będą się u mnie pojawiały tak rzadko jak dobre oceny w moim dzienniku, więc jest to odcinek unboxing. Ja mówię, będą się one dość rzadko pojawiać, dlatego że po prostu jakoś nie zamawiam często pająków. W tym pojemniku jest, w tym pudełku znajduje się Famboteus Mashala, mam nadzieję, że jest żywy. Zamówiłem tę przesyłkę tylko i wyłącznie dlatego, że niestety moja braszka Mori nie żyje. Uległa wypadkowi, no ale trudno. Jest tu nowy pająk, nie wiem jaki jest duży. Przygotowałem takiego oto Matchboxa. Kadr jest trochę inny, bo nie wiem czy taki jest dobry, po prostu pudełko się nie mieści, więc zobaczymy. Jak wypakuję, to kadr zmienimy, więc zapraszam do oglądania. Film ten nie będzie w tym momencie montowany, bo generalnie nie chcę... O, tu jest pająk, tak w ogóle. Nie chcę jakoś poświęcać na to czasu, jak nie jest tu dużo tego. Uwaga, tutaj prawdopodobnie, wy tego nie widzicie trochę, ale zniżę, o, tutaj, słuchajcie, znajdują się takie pierdółki, które zamówiłem. Wow, czyli coś takiego dla chromki. I co mi oni dali? O, ja to taki wielki kawał korska. O, nawet się w kadrze nie mieści. Super, dzięki, super fajnie. Odkładamy to na chwilę na bok. Jeszcze sprawdzam, czy pojemnika nic nie ma. Nic a nic, czyli mogę już to się tego pozbyć. Zmieniamy szybki kadr, zmieniamy kadr i uwaga, tyk. Papier, więcej papieru, nie? Papier to jest standard, słuchajcie. I jest pojemniczek. Wiem, już trochę rozpakowany, ale chodziło o to, żeby zobaczyć, czy pająk będzie żył, czy nic mu nie jest. No i uwaga, unboxujemy. Chwila prawdy. Więcej opatrunków, super, uwielbiam, to jest moje ulubione zajęcie, spakowywanie pojemników z pająkami. Jest adrenalina przynajmniej. Nie wiem, czy w ogóle przyszedł. Wata jest i kliszóweczka. I jest on naprawdę mały, ale żyje. Dobra informacja, pająk żyje. Zaraz wam go pokażę, tylko najpierw wiecie co, przygotujemy mu pojemnik, bo już wiem, że będzie to Matchbox, bo spodziewałem się, że jednak będzie trochę większy, ale to jest L1 i zaraz zobaczymy. Ja w ogóle nie ma w necie tego pająka, nie ma po prostu pokazania jak wygląda, więc chyba będę pierwszym, który to pokazał, choć od dołu, nie? Na razie nic nie widzimy, ale jest śliczny, trochę tu go widać. Dobra, zaraz go otworzymy, stój tu. Wezmę to z pojemnika brachy, tak wiem. Nie mam torfu, po prostu o to chodzi, dlatego wezmę go odstąd. Czekajcie chwilę. Torf nałożony i tak jak mówiłem w którymś z odcinków, w sumie ostatnich, do aranżacji Matchboxa nie jest potrzebny jakiś bardzo duży wystrój. Ja w tym przypadku dam po prostu taki oto uschnięty wrzosiec, który zamówiłem razem z pająkiem, przynajmniej jego kawałek. No i tak on sobie tu będzie, może trochę go odkopię, bo pająk jednak stwierdzi, że zrobi sobie tu gniazdo i niech ma. O, tak oparty. No i super. Chuj nie daje, bo ten pająk lubi kopać, więc zobaczymy samego pajączka. Zaraz się okaże, jak on wygląda, czy jest szybki. Pierwszy raz w ogóle widzę ten gatunek Famboteus, nie? Więc zobaczymy. Mam tu pojemnik przygotowany w razie czego. Więc uwaga, to odsunę statyw trochę, zmienię kadr. I więc otwórzmy trochę, jeszcze odsunę. On niestety siedzi na... O, jest malucipeńki. Ło! Jest maciupeńki, słuchajcie, ale wyczesuje włoski parzące, cholernik mały. Niech cię szlak trafi. Ale serio mały. Nawet mógł go w kliszówce, ale już mu dam ten... jak to się mówi? Przywilej i go sadzę po prostu tutaj. Wiem, że mało co widzicie pewnie, no ale musicie przeboleć, bo muszę tego pająka jakoś stąd wyjąć i teraz się zastanawiam jak. Mam moją miękką pensetę, więc się nią posłużę. No. Wyłaź.
W ogóle, zobaczcie to po prostu. Malutki maciupeńkę. Zaraz wam go naprawdę pokażę. Aktualnie to sam go nawet nie widzę. No już, wychodź. No wychodź. No już. No i jest. Uwaga, uwaga. Przygotujcie się, bo jest naprawdę śliczny. Pyk. No jest fajny, nie? Wygląda jak większość małych Famboteusów, czyli jest ta choinka na odwłoku. I no, takie paseczki. I powiem wam, ten park jest na póki co taki maćpeńki, ale jak urośnie, oj, to będzie bydle. Więcej informacji podam w jego opisie gatunkowym, bo aktualnie sam mało o nim wiem. Jestem ciekaw właśnie jego zachowania, co zrobi. No i tak naprawdę takie odcinki, jak mówiłem, z unboxingu będą się pojawiać dość rzadko, bo za mało parków. W większości właśnie jeżdżę na giełdę i tam coś kupuję. No ale pojawiła się okazja, no to zakupiłem tego pająka. No i polecam. Teraz zareklamuję. Pająk jest ze Spider Shopu, nigdzie indziej nie widziałem. Ale powiem wam, no jest żywy, spoczko, wszystko super fajnie. Więc naprawdę zarobiście. No i to by było tak naprawdę na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie lajka w górę. Wydaje mi się, że nigdzie więcej w internecie nie znajdziecie L1 Famboteusa na filmie, jak wygląda. Więc dam wam szybko porównanie. To jest mój palec, to jest on, więc jest maciupki. No ale... I chudziutki, no ale żyje i jest wszystko fajnie. Każdy już chyba wie, jak wygląda w taki mały osobnik. On generalnie naprawdę rośnie do dużych rozmiarów, 9 cm ponad, nie? Więc musicie się z tym liczyć. Co wam powiem, samce są ładniejsze od samic. Skleję wam tutaj jego zdjęcie w porównaniu z samicą. No, bo samce są takie bardziej fioletowe, samice trochę bardziej czarne. Zresztą zobaczymy, jak nasz osobnik dorośnie. No więc to było tyle, mówiłem. Trzymajcie się. Cześć, bo ten mały skurczybyk już ucieka.